Alors, une petite vidéo pour vous apprendre à pointer, on va venir pointer cet axe-là. Alors, pour pointer cet axe-là, on va pencher un petit peu la table, on fera peut-être plus facile, encore que, pas pour, ouais. On va déjà faire ce point-là, et ensuite on va pencher la table pour venir faire les autres points. Donc, bah, c'est toujours le même principe, je vais approcher mon robot, ici, là, je vais lui tourner un peu la tête, ok. On va faire insert enter, ok, je vérifie ma vitesse, je suis à 4000, je suis loin de la pièce, donc pas de souci. Je me remets un handle, je vais venir positionner ici mon premier point, donc je vais venir pointer celui-là. Ah, il y a pas mal de choses autour, mais ça doit passer. Ça va être chaud, hein. Peut-être qu'en tournant la torche, je vais me libérer un peu de place, je pense. Voilà, encore, plus rapide, il n'est pas. Je suis pas en train de tourner le bon tour, mais le dernier. Alors pour tourner le dernier, ici, je peux le mettre en R1, joint, et tourner juste le dernier. On le mettra à 10. Voilà. Donc là, j'ai carrément tourné la torche, et je pense qu'il va y aller plus facilement. Tac. Et là, je vais donner les angles. Voilà. Là, on a bien dégagé, vous voyez, on n'a plus de... Ah ouais, mais le Yaskawa n'est pas dans le bon sens. Il m'a fait ça. Voilà. Bon, j'ai galéré un peu, mais ça vous montre que même si le logiciel n'a pas envie de le faire, vous pouvez quand même pousser le robot à faire les choses. Il faut, en utilisant joint, là, c'est vraiment vous pilotez chaque. Si vous voyez que visuellement ça peut y aller, vous avez l'intuition que ça peut y aller, faut pas hésiter. Parce que des fois, s'il y a un tout petit angle comme ici, là, hop, ça va vous faire tourner le robot pour rien. Donc là, je suis pas mal. Je vais viser un point plus précisément. Voilà. Donc voilà, excusez-moi, j'ai mis un peu de temps, mais j'y suis arrivé quand même, hein. Donc je vous rappelle ici, robot, donc R1, les joints, et là vous pouvez piloter tous les axes que vous voulez. Et là, insert, enter. Je vais faire une petite simulation pour voir ce qui se passe quand même, parce que des fois, il y a des rotations bizarres qui se créent. Et on peut avoir des interférences avec la pièce. Donc il faut peut-être faire les rotations un petit peu plus haut. Donc on y va, je vais faire un play, start, et start. Voilà, ça a l'air de passer. Il l'a fait en haut la rotation. Ok. On a vu une espèce de mouvement parasite là. Ok. Donc là, il m'a bien fait ce que je voulais. Je vais peut-être, avant d'aller faire le point de soudure, je vais lui apprendre un point un tout petit peu plus haut et plus loin. Donc celui-là, vous avez un truc qui est sympa, c'est le tool. Et celui-là, dans le tool, vous allez pouvoir dire que vous voulez décaler comme ça, vous voyez, dans l'axe de la soudure. Donc je ne change pas mes angles, je me décale juste dans l'axe de la soudure. Et là, je vais le mémoriser. Donc ça va être un point avant que je veux. Alors il faut que je remonte. Et je ne voudrais pas perdre mon point. Donc je vais désynchroniser le robot, là. Et là, vous voyez, là, je peux remonter sans que mon robot bouge.
insert, enter. Et là, je resynchronise. Donc, voilà. Donc, maintenant, ça devrait être un petit peu mieux si je fais mon play, start. Je vais refaire un start. Voilà. Clac, voilà. Là, il est propre. Ok. Donc, je fais mon point. Alors, pour faire un point, il va falloir qu'on... Je n'ai pas parlé de ça encore, mais ça serait peut-être bien qu'on démarre le poste à souder. Donc, on va démarrer l'arc, et on va attendre quelques secondes, et on va éteindre l'arc. Faire un point. Donc, il n'y a pas de fonction de pointage, à ma connaissance. Donc, je reviens dans Teach. Donc, je veux démarrer l'arc. Donc, quand je suis ici, je veux démarrer l'arc. Bon, démarrer l'arc, c'est Arcon. Vous l'avez ici, là. Donc, c'est Shift, Arcon. Voilà. Il vous demande quelle méthode vous voulez utiliser. Vous allez mettre que vous voulez utiliser un ASF. Vous faites Entrée. Et vous dites que vous voulez utiliser l'ASF 1. Vous faites Entrée. Et re-entrée pour faire le Arcon. Ensuite, on va mettre une petite tempo. Donc, on va faire un form list. On va lui dire qu'on veut une temporisation, un timer. On fait un point pendant, je sais pas moi, 0,5 secondes. Alors, 0 avec mon clavier, ça va être quelque chose. 0,5. Ok. Donc, une demi-seconde. Entrée. Voilà. Pour ranger les commandes, là, vous vous rappelez sur un form list. Et vous allez faire un arc-off. Donc, Shift. Et le arc-off, il est caché. Arc-off, il est là. Méthode utilisée, vous allez dire que vous voulez un AEF. Ok, et ça sera le 1. Entrée. Alors, les ASF et les AEF, ça correspond à quoi? Eh bien, ça correspond tout simplement à votre méthode de soudage. Donc, conditions de début d'arc et conditions de fin d'arc. Ok, donc les conditions de début d'arc. Et bien là, le 1, on voit que c'est fait pour de la tôle de 5. Donc, vous êtes dans de la tôle de 6. Et vous allez pouvoir programmer tout ça, donc l'intensité, la tension, on peut tout régler. Ça c'est votre métier, à vous de voir, les vitesses et tout. Ok. Donc, pour l'instant, ça ne nous intéresse pas, on s'occupera de ça quand on sera devant le robot. Je vais ranger ça en cliquant sur programme. Ok. Donc là je viens de faire un point. Maintenant, il va falloir remonter, se décaler pour venir faire l'autre point. Et pour le point de derrière, à mon avis, ça va être un petit peu compliqué de le faire sans tourner la table. Donc, je vais vous montrer comment on tourne la table. On va remonter le robot à sa position. Insert, Enter. On va tourner la table. Et pour ça, pour tourner la table, on va cliquer ici sur S1, se mettre en joint. Et là, avec les petites flèches ici, vous allez pouvoir tourner la table. On va faire insert, enter pour mémoriser la rotation de la table. Et ensuite, on va pouvoir faire tranquillement notre point. Tac, ici. Ah, il veut pas. Pourquoi il veut pas? Parce que, je pense que c'est celui-là. Voilà. Ok, et là maintenant, il va vouloir y aller, je pense. On va aller un peu plus. Voilà. Là, il va facile. Insert, enter. Ok. Donc là, j'ai mes deux points. Je vous rappelle qu'il vaut mieux quand même faire une petite approche. C'est un peu olé olé là ce que j'ai fait. Pour faire la petite approche, vous vous mettez en tool, vous reculez, vous vous mettez désynchronisé, vous remontez au point du dessus, insert, enter. On fait des choses à voir. J'ai pensé à resynchroniser, c'est plus pratique. Donc là, tac, tac. On fait la simulation pour voir ce que ça donne. Je me remets sur la première ligne. Play, start, paf, point, paf, point. Ok, nickel. J'ai oublié de faire mon pointage. Teach, pardon. Ok, donc il faut que je recopie toutes ces lignes-là ici pour faire mon pointage. Voilà, je vous laisse pointer les autres, enfin, tout votre travail.